Mas abans aquò, anam parlar d'una jornada de mobilizacion que se passèt aquesta setmana e doas manifestacions aguèron luòc a Tolosa e a Montpelhièr per demandar mai d'occitan a la television publica. Malgrat la pluèja, de militants occitanistas se desplacèron dimècres davant los locals de França 3 a Montpelhièr e a Tolosa per un aperitiu reivindicatiu amb una tòca: demandar mai d'occitan sus las antenas de França 3 Occitània. Volèm efectivament aquela television al quotidian, una television generalista en lenga occitana. Pensem qu'aquò es possible, coma se fa en Corsega, se pòt far aquí en Occitània. Un movement començat en 2018, ralentit per la pandemia, mas qu'aguèt de consequéncias. En aquel moment, 600 municipalitats, comunas, an votat una mocion de sosten a aquò. Alara, de vilas coma Montpelhièr, Tolosa, Seta, Narbona, de pichons vilatges, 600 comunas, çò qu'es la pròva qu'i a una demanda sociala per l'occitan. Es pas una question de gropuscul, es una question de democracia lingüistica e culturala. A Tolosa, una delegacion foguèt recebuda per la direccion de França 3 Occitània. Al cap d'un entreten de mai d'una ora, de pistas de reflexion espeliguèron per aumentar la visibilitat de la lenga nòstra. On s'est dit qu'effectivement, ce qui était important aujourd'hui, c'est d'aller sur les supports qui concernent et qui vont impliquer de nouveaux publics. Moi, je suis très attentive à ce que, si on cherche de nouveaux locuteurs, on aille vers les enfants, vers les jeunes. Et donc, il faut créer, mettre en œuvre de nouveaux supports qui s'adressent à eux. Et donc, on ne peut pas passer à côté du numérique. Autras pistas: ensajar de trapar mai de finançament de la region, coma se fa dins d'autras antenas de França 3. 2023 serà marcat tanben pel lançament bèl de la seria, la primièra seria en occitan difusada sus la plataforma France TV, puèi sus França 3 Occitània.